metaki o e ngongo lelei ai aglo tonga lelei ya yo tau fonu ai tonga ye taimi fosforazione ono o malu mo wa hiva sione ono o malu ke wa hiva pela pe ai ki ateia coi ha te mau fai que mau feia ngai ngau e me o tua pe atari e si su ne pega ten na tolu co ele ia ai ngau e me o tua que mau tui piki tai que te ia ne se kau mai e ene a fio coi la wate sione hongo fulu ma fa Vê só o fulmaua, coaue, volta lá tu. Coi a tu e pique tai que até au. Coi ngai ngau e co fai e fai e trotá coi a foki io. Tele fai e ngai mea cu hulu atu. E ngai me ani, coi uia, coi cu ala. Ki he tamai. Coi foi ki, que fai e ngau e ae otu a. Coi ki, que fai. Ai awe ai o tua. Fasta lahi ki he o tua he fai nga maali e koeni. Ka inga ki toi fai ato e tarato e ngole le ipi a mei. Amerika, San Francisco, Amerika. Pea tau he ni he pompon koeni. Ke tau ako motokon ki ta tome fofola. Ko inga ke tau irai ki. Ke fai ai ngawe ai o tua. He tola he kau kalistiane ma kakai. I he mamani ko niu nau aro fai ai ngawe ko ngawe o tua. Ka api kai ke mawe foi ki ke ngawe ai o tua. Pak hono la api kai ke ai le lei pe api kai ke ai. Hamo ui mo hiki ai lo tu i he foi mamani ko ni. Ka opu omi he folofola ko ni. Ha ki ke ta fai ai ke ngawe ai o tua. I he kamata mai, ai hoko ma si su pe a mene kau ako. Na i mei ne i ua pe a puputu ai kau ako. I a si su he na reke nau tui koe alo ia o tua pe a koe na i fe kau mai e ta mai. Ke ne hoko mai ki mamani. Pe tuku ai e ka inga ai whakafehui o nau roto. Koe mea mamahi koe tai mahi no. Pe a moni pe a lau ai folfola. O au a hau kakai. Koe tae mahi no. Koe tae ino. Waka ia e ne pehe. O koko maa si sui he aho koe ni. Ke nhaa fra mahi no mai ka te kato. Ai tae mahi no. Nai fou mai me he kau ako. Pea hoko mai. Ai kau ako nau fai e fehu i koe ni. E ka inga koe fehui a tohoto ai kuna nga ue ai otua. Koe foi fehui a tohoto ai kuna e tau fai nga ue ai otua. Pea peheia ka teia, koe haa tu te mau fai ke mau feia ai ngahi nga ue mehe otua. Koe haa mea te mau fai ke mau feia ai ngahi nga ue mehe otua. O pu fele a ngahi ngāu e tau fai, ka wego e ngāu e me o tua. Ko hale ma mea te mau fai sisu. Ko e fehui ia, ai tai mahino. Ka, ko e fehui ia ai hohoi. Ko e fehui ia ai fie kaia. Ko e fehui ia ai fie inua. Ki he maone ai o tua. Ko e hatu te mau fai, ke mau fei ai ngāu e me o tua. He kulahi ai ngahi ngāu e ia sisu. O kulahi ngai mea mau o Tui ko fehui e moi tari, kia ki tau tolu hon kotoa. Toki omi e sisu. Ka inga tonga, New Zealand, Amerika, Australia, mama. Ko e nia nga ue me o tua. Ko e
benefício. Compre algo com o irmão de Sissu, com o irmão de Otuá, que é bom alvo. O malão é aquele para todo mamãe. Pelo que ele pega, que é bom alvo, faz ele, fica mali. Bom alvo, faz ele, irmão, que é bom alvo. Pelo que o malão é mamãe, que é bom. Com o irmão de Sissu, com o irmão de que é bom, faz ele, que é bom, que é bom, tudo em piquitai. Que é bom, que é bom, que é bom, imagina mais. Que eu não ele meu tua. Que eu não é meu tua. Que meu tu e pique tá aí. Que é Sissu Graça. Mone fofora Sissu. Ainda lá o tu é só não fumar fá. E logo aí é tu e pique tá aí. Que é alo é o tua. Tene fai é meu fai é Sissu. Para ele fai o pulo. Do you want to do the work of God? Que se é fai é meu é fai é Sissu. Mas é bem a faixa e Sissu. Não é foto, é pequena mesmo. Porque se é foto, é pequena mesmo. Ou que se é outro que faz morrer, mas que faz mesmo pipiqui. Tem outro que faz maná. Tem outro que faz coma, é rua que for lua. Tem outro que faz mesmo. Tu não é faixa e Sissu. Pia todo marrom, ali. Tu e pigida que é Sissu. Oh, flofola, eu não é Sissu. Fica o aqui, porque eu não faço, não é aqui. Culpa que não. O que é tal tu e que é que pique tal? Que pique tal? Que pique? Hangue que pique a feque? Rapaz, que é que é ilo para que rapaz? Para que alguém monte com fonoi? O que se eu aí refeque? Que é que hanga leva se eu que pique a feque? Cacama o que eu como a refeque moana? O si a ideia. O si. É um epipique. Para não ter me miss. A toto de otaha goya. É farinha. Tona. O efeque. Hangue com fatapu. On hanga miss me do otaha goya. Para o tai taha ha taha. Epipique a efeque do mau en moui. Com farinha. Tui behe o kuhinga mai ha sisu kia te kautu. Kau tau ka tui pi tai ko tau tui ko tua te malama fai e moui pia te toi pi piki ki he e ki o te hanga mi misi mai ane moui o te hanga mi misi mai a holoi mi o te hanga mi misi mai ane le rei ko tua pe o ua te toi kuhare ka ua ko pe mawa kolo me o tua. Que la mano hay con el quilima. Con tu to que hiki a tau lo tenga. O va a tau pipi. Que o tua. A big be fai na tau maki. Ne fai na mal be. Que tau pipi ki be se mau ha te fea. Que mal be. Quando te pique pela lá e outro mati, mas nem mal que tá sem a da a, para te toque e pique para a feque. Feque aí, que a mata que te missi mais moui, que a mata pega que te sai. Tu vai me ir botar o meu aí na coelha. Pega o meu missi lá, com o pique a ui com o pique lá.